pinson. Même quand le vent meugle et fait grosse sa voix, ils s'exaltent dans leur cage de bois, les doux pinsons aveugles. On a tué dans leurs yeux clairs toutes les vies, mais depuis lors, ardente, inassouvie, plus violente encore, vibre dans l'air leur chanson d'or. Ils ne voient plus, mais ils écoutent, leur voix s'affine et se veloute, et met un peu d'allégresse et d'amour au cœur des pauvres gens des cours et des impasses. Dès qu'arrive novembre et ses vents fous, solidement, on pend au clou, près des fenêtres basses, leur cage étroite comme une boîte. Et l'on n'entend plus rien, sinon près du plafond, leur petit bec qui gratte, ou bien leur saut léger de bâton en bâton, et le bruit sec de leurs pattes. Or, voici mille les concours, entre ville, village et bourg, et désormais la vie des doux pinsons est asservie au dominical branle-bas des angoisses en combat. Sur le marché où se dressent des tentes, assis à l'ombre et pépaudant, les solennels experts, ornés d'un président large et fondamental, attendent et s'alignent les petites cages en bois devant sa massive prestance, et s'entêtent et s'effilent les voix sur un signal de son omnipotence. Mousse de chant qui s'échappe dans l'air de la coupe d'un gosier frêle, bulles, perles, miroitements, éclairs, sans nul effort qu'un battement des ailes, frétillement de cris, fourmillement de sons, tri en fleurs, tri en fêtes. Oh, les naïfs et doux pinsons, comme ils s'entêtent. Le président, rougeau et gros, fume toujours et ne dit mot, mais son oreille ardente écoute. L'autre après l'un, chaque pinson tresser les brins de sa chanson. Tous s'acharnent, aucun ne doute, car c'est à ceux qui, de leur cœur battant, ont, en un même temps, tiré le plus souvent les mêmes notes qu'on adjuge. Parfois l'on vote le prix dont sera fier pendant un jour le quartier d'une ville ou le hameau d'un bourg. Oh, les petites voix lasses, mais obstinées, oh, la fragile et babillante claironnée, ici, là-bas, toujours, encore, jusqu'à l'heure où le plus fort, dans le disloquement et dans la débandade de l'unanime sérénade, impose à tous son survivant effort. Et dans le tiers silence et la cruelle attente regonfle une dernière fois sa gorge et chante. Et le vainqueur et son pinson avec, au treillis de la cage, un rameau clair de fleurs sauvages rentre à la maison, où, dans l'angoisse et dans la fièvre, leur nom vole de lèvre en lèvre, tandis qu'assis sur leur seuil, les commères, lourdes et grasses, se rengorgent d'orgueil à voir la volante victoire se reposer en leur impasse.